1 гектар посевных площадей вот зерновыми. Ставки какие-то вы сможете мне сказать? Кӧня дун тыроно луоз кизем бусыосты страховой компаниос пыр утён? Таӵе юанэн бер ни ке но вазиське Эгра ёросысь гурт возёсъя ёзэтлэн кивалтӥсез. Татын кужмо йӧз ӧрлы луыса 450 гектар вылысь кидысэз музъемен ӵош кылтӥз. Тӥни та тань кӧжы бусы, 60 гектар тӥни та площадь. Вот татчы как раз уклон, и вань бусы быдэс татчы нюке васькытэмын. Кизем кӧжы выжыяськыса ӧз вутты, сое зор азьын гинэ музъемез огизы вал. Эгра ёросын куинь эштосъёслэн бусыосазы зор лекъяськиз. Но тужгес бадӟым ыштонъёс «Рассвет» возёсын. Татын 260 гектар муос вылын выльысь кизёно луоз. Мон ужакум таӵе ӧм на адӟылэ, ӧй на вал тазьы. Ну, луэ вал со примерно гужем шорын но, а чтоб кизён вакытэ тазьы уг луы вал. Гужем шорын то тазьы картина ӧй луысал, зор ке но луысал. Потому что потымтэ на, музъем гольык и ву гылтэ ӝог. Ыштонъёссы бадӟымесь гуртоослэн но. Порвайын куартолэзь кутсконын бакча емышъёссэс но кизьыса, картошказэс но мертыса вуттӥзы ни вал. Картошказэс тоже тросэзлэн смытьтэмын, и соос таре, ну, ветло кидыс утчаса ини. Кинлэсь ма, кытысь мар басьтыны. Даже векчисьён, овощи шуом, соос тоже вот убооссы, ну, кинлэн пачкатэмын вал, прибито, кинлэн смытьтэмын вал, и, в принципе, повторно посевной, мар-а шуод, соослэн но мынӥз. Эграос шуэрес учыр бӧрсьы гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя элькун министерствое вазиськизы. Валэктон вуиз: ыштонъёсты ворсаны юрттэт уз луы, но субсидиос чакламын эштос страховой компаниын огкыл кутӥз ке. Улон уж возьматэ, кӧня страховать тӥськомы, туж ини секыт басьтыны страховкаез. И калык ещё вот сельхозтоваропроизводители, руководители насторожены туж зол на. Валаськомы, что и субсидиос но луозы солы, если тани таӵе случаос луизы ке. Но пока вот дасесь ӧвӧл на. Шаерысьтымы гуртоос арлы быдэ сямен секыт учыръёсын пумисько. Одӥг арзэ жаль кисьтэ, мукет дыре куасьтэ. Но котькудзэ шуэрес учыр радэ пуктыны но солы луыса ыштонъёсты бюджетысь вуэм коньдонэн ворсаны уг пӧрмы. Озьы бере страховой компаниосын ужаны кулэ луоз, верало Эграын. Но со понна страховой учыръёсты выльысь эскероно. Али, кылсярысь, йӧзӧрен гылтэм кизем музъемъёс отчы уг пыро. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».